Iti Benguet na ilukatan ti Yakap Clinic para kadagiti residente. Anya nga dagiti serbisyo may paay daytoy kadagiti umili. At the report ni PIA BSU intern Melissa Narciso. Tapno mayasidag iti publiko tinay duma-duma serbisyo para tinasalunat na ilukat ti Yakap Clinic sa Jayla Trinidad Benguet itay laang nabiit. Nailukat daytoy iti first floor iti Provincial Health Office iti KM5 La Trinidad. Panggap daytoy maipaay ti accessible primary healthcare services, maitalo iti preventive care, kan maipalawa ti access iti napapatag a medical services kan agas. Consult clinic dati, and then all of our rural health units, the 13 RHUs, are all accredited as Yakap Clinic. Karaman kadagayadya ti clinic iti PhilHealth Empanelment, vital signs monitoring, blood sugar testing, HIV screening, dental cleaning, eye check-ups, kanda dumapay. Dinayaw ni DOH CAR Regional Director Amelita Pangilinan, tinasao ay inisyatibo ang papatibkarpay iti primary healthcare services kan pampapintas iti health programs para kadagiti umili. Word yakap is very meaningful to us. In our culture, a warm hug or embrace gives comfort, assurance, and a sense that someone is looking after you. In many ways, that is the reason why our health system aims to provide a community where people feel supported, cared for, and guided toward better health. Thank you talaga. Thank you din. Para sa aming mga senior, kami senior na kami, di ba? At least, malaki ang tulong sa nangyakap sa amin. Dahil sa libreng gamot, libreng consultation. Mauawis ti publiko a bumisita iti klinika kan agavail kadagiti libre a health services babaan iti PhilHealth. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA BSU intern Melissa Narciso para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.